لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadidam ya Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alihi kiram husun ila ruhi Syekh Ibrahim Al-Laqani wa nafa'ana wa bi ulumih al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat gede di dunia sareng di akhirat, Ar-Rahimi anu maparin nikmat alit di akhirat hunggul. Alhamdulillah ari sadaya puji lillahi eta tetap milik Allah, lillahi eta tetap milik Allah, ala silatihi kana pemberianana Allah, ala silatihi kana pemberianana Allah. Summa salamullahi tuluy ari rahmat atau salamna Allah. Summa salamullahi tuluy ari salamna Allah ma'a salatihi sarta rahmatna Allah. Eta ala nabi muga tetap ka baginda nabi. Eta ala nabi muga tetap ka baginda nabi. Jaa anu datang itu nabi bitauhidi kalawan nyandak tauhid, bitauhidi kalawan nyandak tauhid. Wa qad ara sareng nyata talanjang atau kosong tanpa pakaian. Aro itu aro urian, telanjang atau kosong. Naon ad-dinu agama ani tauhidi tina tauhid. Naon ad-dinu agama ani tauhidi dina tauhid. Farsyada maka nuduhkeun nabi al-khalqa ka makhluk. Farsyada maka nuduhkeun nabi al-khalqa ka makhluk lidinil haqqi kana agama anu bener. Lidinil haqqi kana agama anu bener. Bisayfihi ku pedangna itu nabi. Bisayfihi ku pedangna itu nabi. Wahajihi sareng petunjukna itu nabi. Bi wahadihi sarang petunjukna itu nabi. Muhammadin tegasna Nabi Muhammad. Al-Aqib anu jadi penutup. Al-Aqibi anu jadi penutup lirus dirobihi ka pirang-pirang rasul pangerana nabi. Lirus dirobihi ka pirang-pirang rasul pangerana nabi. Wa alihi sareng keluargana nabi. Wa alihi sareng keluargana nabi. Wa sahbihi sareng sahabatna nabi. Wa hizbihi sareng golonganna nabi. Wa hizbihi sareng golonganna nabi. Tos alhamdulillah rabbil alamin. Ayeuna urang ngawitan ngaos deui ilmu tauhid, nyata ilmu anu termasuk fardu ain ku urang dipelajari karena salah satu ilmu anu ngajadikeun urang bisa selamat di dunia sareng di akhirat. Nah di antara ilmu anu wajib ku urang dipelajari teh adalah ilmu tauhid. Nah di hadapan urang di dieu kitab anu dikaji adalah kitab berbentuk nazom dengan bahar rojaz anu dinamian kitab nate Jauharatut Tauhid. Jauhar itu intan permata, tauhid artinya mengesakan atau tauhid lah sebagaimana kita kenal. Jadi artinya Jauharat Tauhid itu tauhid yang diumpamakan seperti intan dan permata dina pada indah. Nah, itu Jauhar Tauhid. Kitab Jauhar Tauhid ia dikarang oleh seorang ulama dari mazhab Al-Asy'ariyah ya, bernama Syekh Ibrahim Al-Laqani
Nah, Syekh Ibrahim Al-Laqani ini anu nulis kitab Jawharatut Tauhid. Nah, dina syarahna banyak ulama mensyarahi kitab ieu, di antawisna aya hiji syarah kitab namina teh Tuhfatul Murid ala syarhi Jawharatul Tauhid karya Syekh Ibrahim Al-Baijuri. Jadi Syekh Ibrahim Al-Baijuri mensyarahi kitab Jawharatul Tauhid. Ya, disebut nate Tuhfatul Murid. Ya, jadi hasyiah bentuk nate. Nah, Syekh Ibrahim Al-Baijuri oge anu ngadamel kitab Risalah Tauhid anu sok dikenal dengan Tijan. Orang tos ngaosnya Tijan. Tah Tijan eta teh nama kitabna masanes Tijan sebetulnya. Jadi nama Tijan teh adalah syarahna karya Syekh Nawawi Al-Bantani. Adapun mata nama bernama Risalah Al-Baijuriyah atau Risalah fi Ilmi Tauhid karya Syekh Ibrahim Al-Baijuri. Nanti dia di hadapan orang ya insyaallah di awas nama kitab Jawharatul Tauhid dina syarahna Bapak ngagunakeun kitab Tuhfatul Murid karya Syekh Ibrahim Al-Baijuri. Nah, sebelum ngabahas tentang ieu penting heula dibahas tentang bismillahirrahmanirrahim. Nah, bismillahirrahmanirrahim eta adalah salah satu anu jadi kebiasaan para ulama dina ngabuka atau nulis kitabna. Tekan setiap ulama nulis kitab pasti dimulai dengan bismillah. Di antarana aya dua motivasi nulis bismillah teh. Kahiji adalah iqtidaan bil kitabil ajiz, mengikuti Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an dina setiap surat selalu dimulai dengan bismillah, kecuali satu surat yaitu surat At-Taubah, eta mah langsung tanpa bismillah. Anu kedua adalah imtisalan, mengikuti wa ta'atan, taat kepada perintah Nabi. Ya, atau mengamalkan hadis Nabi. Hadis Nabi nyata kullu amrin tibalin la yubtada'u fihi bil basmalah bahwa aqtu au ajdam au abtar. Setiap perkara anu sae anu teu dimulai dengan bismillah maka kirang berkah, sedikit berkahna. Maka musannif di dieu ngawitan kitabna dengan bismillah. Alhamdulillahi ala silatihi summa salamullahi ma'a salatihi. Di dieu musannif oge ngawitan kitabna kalawan alhamdulillah, muji ka Gusti Allah. Sabab ayat hadis oge nyebatkeun kullu amrin dibalin la yubtada'u bil hamdalah. Setiap perkara anu sae anu teu dimulai ku alhamdulillah maka eta teh kirang berkah. Maka ngagabungkeun dua hadis eta, pertama dimulai dengan basmalah, nu kadua dimulai oge dengan hamdalah. Naon hamdalah teh atau puji teh? Puji sadaya puji eta kagungan Allah. Alhamdulillahi sadaya puji eta kagungan Gusti Allah. Ya, puji nu mana? Nah, puji qadimun li qadim seperti Allah muji ka mantenna. Nu kadua qadimun li hadisin seperti Allah muji ka makhlukna. Nu katilu hadisun li qadimin muji na makhluk ka Gusti Allah. Anu kaopat hadisun li hadis muji na makhluk ka makhluk anu sejen. Orang sesama orang saling memuji. Nah, itu termasuk ke dalam bentuk pujian anu opat. Nu opat tadi sadayana adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Muji kana naon ala silatihi kana paparinan rahmat, paparinan nikmat anu ka Allah tos dipasihkeun. Urang wajib bersyukur. Sabab lamun teu bersyukur maka orang diancam dengan siksaan anu berat, ya, siksaan anu pedih. Nah, maka wajib orang bersyukur karena segala nikmat di Gusti Allah Subhanahu wa taala, minimal maca alhamdulillah. Kita puji syukur. Nah, bentuk syukur anu utama adalah selebihnya dari itu adalah mengarahkan setiap apa yang diberi oleh Allah terhadap apa-apa yang diridhoi Allah. Eta namina syukur. Aya syukur cukup kulisan hungkul dengan mengucapkan alhamdulillah. Aya syukur anu level selanjutnya nyaeta mempergunakan nikmat Allah sesuai dengan apa yang diridhoi Allah, eta syukur. Lamun maneh syukuran kana nikmat nasihat, eta sehat teh dipake kana naon anu diridho Allah, namina syukur. Contohna naon tah? Lamun awak sehat dipake salat, eta teh syukuran. Ya, lamun pemikiran normal gitu henteu idiot, ya, dipake ngaji,
eta teh syukuran. Jadi ngaji teh salah satu bentuk dari syukur akal. Ngaji teh bentuk tina salah satu syukur terhadap sehatna badan. Ngaji teh termasuk bentuk syukur karena sehatna telinga. Coba lamun maneh dijadikan budak ku Gusti Allah, mau bisa ngaji ya, atau lolong misalkan takdirkeun gitu ya. Sebagai bentuk syukur kita gunakan untuk hal-hal yang positif yang diridhai Allah. Termasuk ngaji adalah syukur terhadap nikmat akal, nikmat sehat, nikmat badan. Itu syukuran. Orang teh keur syukuran itu. Di syukur teh lain wae aya kustik lain. Syukur itu mempergunakan seluruh nikmat Allah kepada hal-hal yang diridhai oleh Allah. Alhamdulillahi ala silatihi, segala puji milik Allah atas pemberian nikmatnya. Summa salamullah ma'a salatihi, lalu salawat dan salam semoga tercurah limpah kepada siapa? Ala nabi ja'abit tauhidi, kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beliau datang dengan membawa tauhid, yang nyatanya agama itu sebelum datangnya Nabi itu kosong dari tauhid. Penduduk-penduduk sebelum datangnya Nabi tersebut disebut masa jahiliyah, masa bodoh. Bukan berarti bodoh otaknya, bukan, tapi nilai-nilai kemanusiaan itu sangat jauh, apalagi nilai-nilai keagamaan, agama tauhid. Sehingga pada masa itu orang-orang jahiliyah Arab pada masa itu sesembahannya banyak. Ada nyembah patung, nyembah berhala, musta'ane loba lah teu aya tauhid-tauhidna gitu. Dan di antara bentuk-bentuk kekejaman dan amoral, tindakan amoral mereka adalah yang lemah gitu ya, dikuasai oleh yang kuat ya, yang lemah ditindas oleh yang kuat itu, atau bahkan anak perempuan itu dibunuh hidup-hidup, dikubur hidup-hidup, dipayahan. Nah ning da cenah boga anak perempuan teh aib, celak gitu, celak hina itu boga anak perempuan. Mun anak lahir perempuan langsung kubur, oe loh gitu kuburan. Kita saking kejamna gitu nya masa jahiliyah. Datangnya Nabi merubah itu ya, diutusnya Nabi untuk membawa tauhid. Nah, naon tauhid teh? Kudu dibahasnya. Tauhid teh naon? Tauhid teh cek bahasa, definisi tauhid cek bahasa artinya ifradul al ilmu bi anna syai'a wahidun. Meyakini bahwa sesuatu itu satu, namanya tauhid secara bahasa. Secara istilah, tauhid bermakna ifradul ma'bud bil ibadah ma'adiqadi wahdatihi datan wa sifatan wa af'alan. Mengesahkan yang disembah dengan cara ibadah, dengan meyakini keesaannya baik dari segi zat, sifat ataupun dan af'alnya. Dat, sifat, af'al. Mengesahkan ifradul ma'bud bil ibadah, mengesahkan yang disembah dengan cara ibadah serta meyakini esanya baik dari segi zat, sifat dan af'alnya. Eta definisi tauhid cek istilah. Aya oge definisi tauhid lamun tos jadi berupa ilmu, disebut weh ilmu tauhid. Naon ilmu tauhid deh? Ilmu tauhid ilmun yabhasu fihi an isbati aqaidid diniyah. Ilmu anu di dalamnya dibahas tentang akidah-akidah keagamaan, muktasabun min adillatiha al-yakiniyah, anu digali dari dalil-dalil yang yakin. Nah, itu adalah ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid naon? Ilmu anu di dalamna dibahas tentang akidah-akidah keagamaan anu diambil digali dari dalil-dalil anu bersifat yakin. Nah, itu adalah tauhid. Apa objek sasaran dari ilmu tauhid ini? Objek sasaranna aya opat. Kahiji zatna Gusti Allah ya, ditinjau tina sifat anu mustahil, sifat anu wajib, anu jaizna. Nu kadua zat Rasulullah oge ditinjau tina sifat anu wajib, anu mustahil, anu jaizna. Anu katilu adalah sam'iyah
Nah, perkara-perkara sam'iyah seperti surga, neraka, hisab, nah perkara tauhid gini. Anu kaopat adalah perkara mumkinat, anu perkara-perkara anu diayakan ke Allah, anu ngajadi bukti karena eksistensina sareng kawasana Gusti Allah. Jadi opat objek pembahasan ilmu tauhid kahiji zat Allah, zat Rasulna ditinjau tina sifat anu wajib, anu mustahil, anu jaizna. Nukatilu adalah sam'iyat, anu kaopat adalah mumkinat. Terus apa faidah atau manfaat belajar ilmu tauhid? Manfaatna adalah menang kebahagiaan yang abadi, nyaeta surgana Allah. Sabab lamun orang tauhidna benar maka balasanna surga. Ya. Lamun orang tauhidna salah bahkan syirik gitu, musyrik kita bertauhid, maka tong ngarep-ngarep selamat di hari kiamat. Nah kan penting na ngaji tauhid eta ngajadikeun orang selamat di dunia sareng di akhirat. Sabab lamun akidah orang menyimpang sesat ge kumaha henteu bertauhid dungdung nama. Ya. Nah, pentingna tauhid teh supaya orang mendapatkan keselamatan di dunia sareng di akhirat. Siapa pencetusna ilmu tauhid deh? Pencetus ilmu tauhid adalah Abu Hasan al-Asy'ari dan pengikutnya, dan Imam Abu Mansur al-Maturidi dan pengikutnya. Jadi Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam hal ihwal tauhid mengikuti dua imam besar. Pertama Imam Abu Hasan al-Asy'ari serta pengikutnya, dan Imam Abu Mansur al-Maturidi serta mengikutnya, yang menetapkan sifat yang disusun oleh para ulama sehingga jadilah sifat 20 eta akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Matakan kunaon Bapak nganjurkeun ka barudak teh ngaji sifat 20 gitu. Ya, ngaji aqaidul iman, bahkan dinazomkeun, dipupujiankeun supaya apa? Ayeuna lamun leutik pas leutik teh dikenalkeun ge besi akidahna teh jadi akidah tri tauhid, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat tanggung nama. Ya, kan kenalkeun sifat-sifat Allah anu wajib 20, mustahil 20, nu jaizna hiji di Rasul, nu wajibna 4, mustahil 4, nu jaizna hiji. Eta waldina teh atau pencetus ilmu tauhid adalah Abu Hasan al-Asy'ari sareng Imam Abu Mansur al-Maturidi. Naon keutamaanana? Keutamaanana ilmu tauhid adalah mengungguli ilmu yang lain. Karena ilmu iya berkaitan langsung dengan zat Allah. Ya, ilmu anu ngabahas zat Allah jeung zat Rasulna. Ya, Allah adalah zat yang paling mulia, ya. Sedangkan Rasul adalah makhluk Allah yang paling mulia, manusia yang paling mulia. Sehingga dibahas itu menjadi ilmu pun ilmu yang mulia karena membahas dua yang mulia, kahiji zat Allah, nu kadua adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu adalah ilmu tauhid. Di mana sumbernya? Dari dalil akli ataupun dalil nakli. Dalil nakli terdapat dalam Quran, dalam hadis. Dalil akli dari akal yang sahih, akal yang sehat. Itu. Jadi sumber dari tauhid itu dari nakli, nas, ya. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak hanya menggunakan akal saja, tapi juga nas. Tidak hanya menggunakan nas saja, tapi juga akal. Jadi akal dan nas sama-sama dijadikan sebagai sumber dalam penetapan ilmu tauhid. Nah, itu adalah ilmu tauhid. Farsyadal khalqa lidinil haqi bisayfihi wa hajihi lil haqi. Lalu Nabi menunjukkan makhluk kepada agama yang hak, yaitu agama Islam dengan dua. Pertama bisayfihi, dengan pedang. Berarti dengan cara apa? Dengan pedang. Dengan perang. Sabab lamun teu perang katanya maka kekuasaan Islam itu tidak akan berkembang. Nah, di antara bentuk peluasan kekuasaannya dengan perang, meskipun ada cara lain, misalkan dengan cara diplomasi, dengan cara dakwah. Yang kedua adalah hadiyun, dengan cara petunjuk, dakwah ya mah. Jadi Nabi mengajarkan agama hak kepada makhluk itu dengan dua. Pertama dengan cara berperang, yang kedua dengan cara dakwah. Nah, kita tahu
ada 3 fase dakwahnya Nabi. Pertama, dakwah secara secara sembunyi. Selama berapa tahun? 3 tahun. Dakwah Syria. Lalu Nabi pun berdakwah dengan terang-terangan setelahnya 3 tahun tadi. Ya. Fasda bima tu'maru wa'arid anil jahilin. Lalu setelahnya Nabi hijrah, pasukan muslimin semakin banyak dan kuat, Nabi pun berperang melawan orang-orang kafir sehingga Islam sampai saat ini jaya. Nah, itu adalah Nabi dakwah dengan saif dan hadyun untuk menunjukkan kepada kebenaran. Siapa Nabi kita itu? Muhammad. Nabi kita adalah Nabi Muhammad yang menjadi penutup para rasul. Rasul Allah itu banyak. Ada yang menyebut jumlahnya 313. Jumlah Nabi ada 124.000 Nabi. Hanya saja dari sekian banyaknya Nabi, Nabi Muhammad adalah Nabi yang terakhir. Tidak ada Nabi setelahnya Nabi Muhammad SAW. Syariatnya Nabi menghapus syariat-syariat sebelumnya. Bahkan Nabi Isa turun nanti itu menggunakan syariatnya Nabi Muhammad. Jadi umatnya Nabi Muhammad di akhir zaman kan Nabi Isa akan turun lagi ke bumi. Itu Nabi. Nah, dari 313 Nabi ada 25 Nabi yang wajib kita ketahui nama-namanya. Dari mulai Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh. Nah, dari 25 Nabi ada 5 Nabi yang utama disebut sebagai ulul azmi, yaitu Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Isa, dan Nabi Musa. Ya, Nabi Musa. Nabi Nuh, Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Berurutan ya, urutan Musa, Muhammad, Nabi Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Nuh, berurutan 5. Nah, dari semuanya Nabi adalah Nabi yang paling, Nabi kita Muhammad, Nabi yang paling afdal, yang paling utama, yang paling mulia dibanding nabi-nabi yang lain. Maka kita beruntung menjadi umat dari Nabi yang paling mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kepada keluarganya, sahabatnya, dan kelompok atau golongannya Nabi, sholawat dan salam tersebut. Nah, itu adalah sepintas tentang mukaddimah dalam kitab Jawharatul Tauhid yang membahas tentang hamdalah, basmalah, hamdalah, sholawat salam, serta mukaddimah atau pembahasan tentang tauhid dan ilmu tauhid. Insyaallah kita besok mulai kepada pembahasan tentang pengantar kitab ini, isi dari kitab ini. Allahu a'lam. Rabbin fana bima alamtana, Rabbi alimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina tawassalna min tawassalna bi ta'limin anta razuqanal wasi'ah wa anta razuqanal amanah abdi tawassul asan abdi tawassul Postingan rizkian kejembaran keaman. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.